Iya, tete nandi ku popife omufimanekwa, omulanduli nomuholi wounamambo vaAlex Johannes. Iya, nena apa onde ku etela ashike okambo kamwe kape. Okambo oko taka ti Moshuunda shaKakuva yaMwoongeli. Hano moshuunda shaKakuva yaMwoongeli. Iya, tete ohatu tameke ngaho netwalemo. Etwalemo, Mwoongeli odala yomOnangwena oyo kwali ina eumbo lakula. Konima eshi amona kutya efimbo laye olapwako, hano ye akale aya kedu lovakulunhu, okwa kufa omona waye umwe womumati Kakuva oo kwali oye ashikulwa konghelo hano omutihetatu pakudalwa. Mwoongeli okwali ahoolola ngaho omumati ou kombada yavakwao shelikolelela koukwatya waye nokwali ewete kutya oye ashike omunhu tadulu eenghono doiti yepata. Mwoongeli okwa pitifa nokuli omona ou etanda ndele nefiku nee olo aya okwa fiya ngaho ayandja elaka keumbo alishe kutya omunhu ena okukala nokutonatela oinima aishe okakuva nande eshi kwali lela shaeta engwangwano movana ava vakula oshoyo movatekulu. Omolwashike na okukufa okaana fyee nafye opo ashike opo ashike tuli apa tate mboli ketu hole ashike. Eli olo ola kala unene elaka tali dana onghandangala movana venya veli vaheyali oshoyo movatekulu. Mukulu wonale okwa tile haulinenhu momutima walo okushiimo. Onghene navamwaina shaashi okwali vadina voo ovatwila Kakuva ondubo nande nee inave shimuliholelela ile inave shimuulikila okwali vahovela okuningila omumati ou ngaho oinima ii hano okushongela Kakuva oita oshoyo okuhanaunapo oshiunda shaye voo tava dimbwa elaka lomupopi umwe eshi atile elaka lomufi ihali kondwa ye omukulunhu wetu oo iha ningi elai. Okambo aka moshiunda shaKakuva yaMwoongeli oka shangelwa okulonga nokupashula ovanhu kutya omupopi keshe ta popi okuna ngaho elalakano laashi ta popile. Hano fyee yoo tu shiive eyele olo tali ti elaka lomufi ihali kondwa ile ihali taulukwa. Shikwao ino nuka mo omwenyo mongeenge ou mwa dalwa naye owa mono oye ta fiilwa oinima komudali unene tuu ei ya nyama kepata shaashi omukulu ile omukulunhu oha kala ngaho ena elalakano laashi ta ningile oshinima eshi. Hano tala ngaho nawa oinima eembinga adishe shaashi kapuna mudali ehe hole omona do neendunge pamwe nomaukwatya ovana okwaashi. Omuleshi omufimanekwa, ohandi ku halele okulesha kwa yambekwa. Apa tapu tilifa natu tilile ngaho pamwe, po apa tapu hafifa natu hafele pamwe. Ya etukulwa lotete, efimbo ngaho letango opo tali tu ongolo, ye mwoongeli odala yomotunganga, ongudja yomonangwena, ei i na eenghombo da fa oixuna neembwidi ihadi pu okweedila, oye lishikula nomona Kakuva, hano va kondeka ohove yekosa oyo itwima elova ve li medimo londjila hano va finda keumbo lakula lomukwati woiti umwe ou a tungila momukunda Ondemupalela yaAlufe. Omukunda ou ouli oushiinda nUmushe hano moshitunda shaMupela. Mwoongeli okwali omunyeumbo ngaho ava va xungila voo ovanuka omundilo. Moshiunda shaye nande kwali muhadi eengobe ngaa, kamuna nande onghwandabi imwe yakaoko ile yakaulu. Hano adishe dilimo odaye ashike. Odo nokuli adishe da tetwa ashike oshikwamalanga komakandelo shaashi Mwoongeli yeemwene okwali omukwamalanga kooxe kakele omukwanambuba kooina. Mwoongeli kali ashike e na owilala weenghwandabi oo auke, ndele okwali yoo natango e na omaanda oo e na oilya oshoyo etungu lakula olo la edilila lela ovanhu okudja ngaho kovatekulu fiyo okovana mwa kwatelwa yoo nainakulu Mweshinyona yaHakutumbulwa. Mwoongeli fimbo ngaho kwa li e li moumati waye xe okwa li e mu lombwela efiku limwe ta ti, Eshi wete mepya omo nena mwa taulula ondjaba oyo yolupangi, Nena haame ya hala okulombwela kutya omafiku ange okwa pwako nondina okuya mafiku shaashi fyee ovakwamalanga osho hatu lombwelwa ngaho. Kakele nee manga inaandi ya onda hala ndi fiye nda kolekifa oiti yoye okudja meenyala dange opo ashike u dule eengobe odo noku di kaleka po. Ove natango to dulu okukala po kala moipundi yange omu. Ndee nande onda i, epya eli olo ngaho nali ninge epya loye, eumbo eli olo ngaho nali ninge eumbo loye. Ove naave yoo to kala wa shiiva kutya ndele ove tashi wa shiiva kutya mongeenge nena wa ka mona oshifitukuti eshi shakula tashi ende ngaho, itashi ende pwanga, ndele ove tashi lombwele kutya omafiku oye naave okwa pwako nouna okuhandja oiti pamwe noinima aishe ngaashi nde i ku pa, komona ngaho ou we lineekela movana voye, ile to ka kala we lineekela movana voye. Mongeenge nee oto ka lifa omona woye olusha, olusha olo li lifwa komona ile komutekulu waNyilile wanga, ngaashi tuu nde ngaashi tuu naana paife to ke li pewa kuKakololo kaNyilile wanga, omulumenhu womukwanekamba. Shaa tuu ndee okaana koye to ka lifa komunhu ehe fi omona ile womedimo laNyilile wanga, nena oiti okaana oko owei haula nomundilo ouna lela nomundilo ouna lela okutengauka. Shikwao natango, ongobe to handje nai kale ohove yoluvala litwimelova ile yokadi kelonga, hano oyo nai kale tai ka dipaelwa olusha oyo. Elaka eli li pa omona woye, naye te ke li handja tuu kepupi eli olo ile la shikula ko. Moongeli, elaka laxe eli okwa kala lela e li diinina nawa. Efiku limwe, efimbo ngaho lomutenya hano manga ngaho ovamati vombulaye tava waneke, yo odala Moongeli e di lindila ngaho momiti, vo ove wete nokuli omanda yakula ilaula oyo i na oluvinga lakula tai di moixwa yopopepi ya finda mepya. Efimbo eli olo kwa li efimbo olo oifitukuti ei hai tewa ashike omalova. Nokuli nomakanda eshi a mona oshifitukuti eshi, okwa tula po omaholo nokufikama nokuli ngeno opo a lotoke a ka tale omauta avo opo a ka shikule oshifitukuti. Kakele, Mwoongeli okwe va kanghameka noku va lombwela ta ti, Efeni ofitukuti ye! Efeni onyama ixwa i ka fike oku ya finda. Shaashi ngaho otai lombwele Mwoongeli kutya nandi tameke okukeuka, Ndjaba yomonangwena omafiku ange okwa pwa ko. Eshi odala ya popya nga, oya mwena po manga, onga ya mana okupopya. Ovamati aveshe okwa li va kumwa mwa kwatelwa naKakuva, hano okwa li ashike ve li eendjululu va pakaleka omatwi vo vehe udite ko. Mwoongeli ta lombwele omakanda aye ta ti, Taleni, shinini tale moiwa, nye mu mane okuwaneka koima oko okwasha. Eenhana odo nye nekwashile di lye sha nena. Ndele ngeenge tamu pitifa, ohovo oyo ekosa nainghuma nai fyaale po. Naave yo kakuva nena koufita ino ya ko. Shitiwa, ou ta ka vingila ehove, naye na doke kove lamukwanauma kunya, inamu dimbwa oku mu twaalela ombao yoshitaka. Nye tamu mu lombwele ngaho kutya, Oshimbudju shange shongongola sha ifanena nge, nandi shi hange ashike mongula, hano mu twaaleleni ngaike, mu twaaleleni ashike ombao yomashini oyo. Ovamati osho va ninga. Nokonima eshi va mana okuwaneka, vo va tauluka oshedi ova ka pitifa nokuli. Keshe umwe naadi ngaho ha lifa, va finda momufitu, vo tava fii ko ngaho ohove ei va lombwelwa. Kakuva efimbo eli ye okwa li lela ngaho omumati weedula dopokati, nokuli opo ashike a di komaunda mafiku aa, hano okwa li ngaho a ka djala okaholo. Ekanda okwa li ngaho li li melimbililo kwaashi sha tongwa kuxe nokwa li ngaho la hala li ude okauyelele kombinga yasho. Oshifitukuti shinya nasho mepya omu osha taulula mo ashike, ndele tashi ka ningina ko, hano inashi lya mo ngaho nande osha. Mongili eshi naye a dja mepya mwinya ile koshiunda, okwe uya ndele naye te shi kala manga ngaho mondjatelo. Ndele eshi a mona sha pita mo naye okwa ta okwa aluka ko ndele ta i metungu laye. Hano e uya ashike nokuli a yukilila konduda yaye ndele ta hovele okulipopila ta ti, Efimbo lange nani ola fika shili. Oshifitukuti shinya inashi nina mo sha omu. Mwoongeli mboli ohandi shikula tate. Paife otu na okuya me Paife otu na okuya mee ndi ka hange omona ile omutekulu waNyilile wanga winya ye a ka dule a pe omona wange oiti okudja meenyala dange. Kakuva omulumenhu, ye oku na nomutwe wakula nondi wete ota dulu omundilo ou. Ye oye ashike ndi wete ta dulu noho oiti ei, shaashi vamwaina aveshe naava ngaho vakula ohava kofa ashike va fa eembwena deehani naluhapu ngeenge owa hange va kofa ohava kala ashike tava hadauka. Nena ngeenge omunhu owa i nee kedu kwinya nena ovanhu ava nokuxungila navo ito ka dula okuxungila navo. Kakuva oye ashike omunhu nokuli nande oufiku eshi handi va undju oye ashike handi hange a pashuka. Sho eshi otashi holola lela oupenda waye. Ounima woshipeta okwali ngaho naye nde mu lineekela noiti ngeno ei ote i dulu ngaho kakele nee ke na omutima wokutuvikila hano oinima ei ota dulu oku ke i hadaukamo shikwao oku na ngaho okanya. Odala eshi ya mana okulipopila ngaho oya djala ekalanyana layo lakambode nokuli, olo ye li pelwe komutekulu umwe Shindume shaNghiyavala ou natango paife e li kodalate koJoina. Konima eshi ya djala ekalanyana ngaha, natango yo oye lidjaleka ekwamo layo olo a pewelwe kuxe ndele nokonima te lidjaleke omukonda waye nokuhomata mondjaviti pamwe nodibo yomwalute. Odala tai kufa natango outa wayo pamwe noikuti oyo ya lumbilifwa omenya wonghombodila. Konima, okwa kufa ofenya yaye ndele te i umbile melimba lekalanyana laye ndele omonduda ta piti mo. Odala ei okwali lela tai monika ya fa ya finda kolwoodi ile ya finda nande okuli melondo. Konima oya ingida Kakuva ndele tai mu lombwele tai ti, Onda hala tu kwate omauta etu pomakati. Paife hano fye naave ohatu di po. Otala eshi ya lombwela omona ngaho pokalupale kayo apo oya dja po nokuli tai ende oshinyeumbo hano tai ende ya finda kondjuwo yainakulu Mweshinyona. Omwaka yomutoko ei ya dala xe opo ngaho i ka lekele. Mwoongeli eshi a fika pondjuwo apo okwa hovela ta lombwele inakulu ta ti, Wahakutumbulwa, omwa xulwa po tuu nawa? Omwaka tai itavele. Ehee, ove owa shilwa tuu mukwe? To monika ngaho u na edimba la fa lomunhu ta di po. Owa yuka peni hano? Ile oto shikula nee xokulu kaHambilili ou a enda mepya omo? Moongeli ka li a uda ko ngaho nawa eshi inakulu a hala okupopya ile eshi a popya. Hano ye okwa nyamukula ashike ta ti, Meekulu ame ondi li ofika meenghaku ngaa nda finda ile twa finda moAngola keumbo laShikukutu shaShinangolo shaNghililewanga oko ku na oko tu na kuya ko naKakuva. Omukulupe ta pula ta ti, Oi, nawa tuu? Heeno meekulu, onawa lela, Mwongeli ta nyamukula, manga nokonima okwa twikila ta ti, Meekulu, mepya omo nena omwa enda ofitukuti, hano ya dilila ngaho poushilolundume opo, ndele tashi ende meehambo domusho omo sha finda koshituni shomukekete, tashi shii sha finda moutokelo omo. Hano eshi otashi holola ngaho lela kutya omafiku ange oku li pokupwa ko, hano eemindo edi odi li pokuteka omishindi. Onghee ondi na oku ka yandja oiti komumati wange Kakuva, ye oye ashike te i dulu nondi shi lela kutya eumbo eli pamwe noshiunda eshi ote shi dulu. Ongulupele oya kala ya mwena manga, nokonima oye likolomona manga kanini, ndele tai nyamukula tai ti, Umm, heeno, ou li lela mondjila. Okwa li ndi shi pamwe eshi ho nangala we lidenga okati kanandjaya pamwe nowalende, omesho oye nao opo a xuulila opo. Owa ninga nawa eshi wa lombwela nge wane, ondjila yoye nai kale iwa. Kahambilili, eshi naye a enda po, osho lela kwa li e uya oku ku lombwela shili osho. Mwoongeli eshi a dja apa, okwa ya kolupale laye laMutyakemo ndele ta teelele omona pamwe nongalamwifi opo va dule oku ka tuka. Kakuva ka li eshi apa va yuka naxe. Hano okwa kwatwa ashike mokaulu opo va ye. Konima eshi va mana okutauluka oshedi, ova ya koshiunda nokuli, ndele tava kondeke ohove yekondolo la fa etende londjaba nokuya medimo londjila. Ohove ei nghene ngaho ve i kondeka. Ndele tave i shingi lelalela, ndele naashi ovanhu va ka tya otava li omauvalelo meumbo lomukwati woiti ou hano oshikukutu shoshinangolo, ye mwoongeli naye ota popifa nale konhu, omanga kaku va fyaala nongobe koluvanda shaashi okwa li lela efimbo loilya ili momapya. Mwoongeli okwe uya ngaho ndele ta kala e li ofika konhu oko a hangwa kwa pandekwa oixuna nokonima okwa dja omumati hano e uya ngaho e mu yeulule. Eumbo londuda ei okwa li lakula oixuna yongaho li na eenduda di li mo deedindoli hano eenduda lela deembaalaka. Mo natango meumbo omu okwali muna omikala dakula oshoyo eenaula dile da dikwa da fita. Nokuli nande owe uya mo oto hale utye ouli meumbo lelenga ndele kashi fi meumbo londudu. Olupale laye okwali lakula nande koima kwali ngaho kwafa kwalaula. Oipamba yoove domakombo okwali lela i wetike nawa kumwoongeli fimbo eli polupale apa. Omunyeumbo mwoongeli ta kala ngaho manga polupale ye a teelele kakukutu e uye. Ya omufimanekwa, etukulwa letu lotete opo la xuulila opo. Handi uya tuye netukulwa letu etivali. Okatendo kotete, manga mwoongeli a teelela mwene wetungu e uye e mu popife, Okwinya koluvanda kakuva okuli ko ta dekweta oixuna yongaho, hano omulumenhu ta uye shaashi oixuna konima eshi e wete moluvanda. Oshinima shotete eshi kwali tashi kumwifa osheshi kutya koshiunda shomunyeumbo ou nande kwali shi na oimuna, po opefimbo ngaho tuu eli lokufu, ombwidi yaye kakwali ya edilwa, ashike mokati kombwidi okwali tamu monika oshinima shafa oshiti shilaula, hano omunhu oto hale utye odibo ya shimbikwamo. Kakuva opo ngaho eli po yee okuwete nokuli molushitilo vali limwe lili ngaho lwokonima yaye kombinga yokonghumbi mwa nuka eemwaka dili mbali odo dina oikola yafa ilaula kakele oya tatwa hano yedi humbata komitwe da finda moshuunda omo. Eemwaka edi okwali da umba eenime dili mbali dakula komesho odo adishe tadi ulike kutya eendume. Oinima ei kakuva oye mu enda ashike pomunghulo. Hano inai mu popifa ile i mu ninge shike, ndele yo otai ende ngaho ya finda mombwidi. Naashi ya ya moshuunda omu, okwa li ya halakana po, kakuva ina mona apa naanaa ya ningina. Sho eshi okwa li unene sha tilifa ekondombolo eli neenghono. Molumanda omu natango okwa li tamu Moluvanda omu kamwa li tamu mwena natango. Hano oinima yomaludi okwa li lela tai lipingafana ashike ngaho. Imwe mbela otai uya mo, yo imwe mbela otai di mo moshiunda. Nokuli moinima ei, ile moifalakanena ei okwa li yoo mwa kwatelwa neengangavili dashityani domaludi odo kwa li lela tadi kambakana. Kakuvo okwa li lela ta u omapoli noku wete kutya heeno, apa e li opoluvanda la kekenyelela. Omulumenhu okwa li e wete xe a kala mo meumbo nokwa kala ngaho nee ta keuka oixuna yongaho. Yalo omufimanekwa, okatendo ketu kotete moshitukulwa shetu eshi oshitivali opo kaxulila po. Iyaa hano okambo moshiunda shaMwoongeli omo shakakuva yaMwoongeli omuna oiti omu omuna oiti tai teka. Iyaa okay omufimanekwa fyeni nena opo ashike natu xulileni apa. Iyaa oshikando tashi uya Ohatu ya tu pwilikine nghene nee kakuva tava valifa olusha nee komunyeumbo ou shikukutu nghene Mwongeli ta yandje oiti komona ndee nefyo laMwongeli ombili efyo laMwongeli oli li ketukulwa etitatu mboli mbili iyaloo. Ouhala okuuda ouyelele kombinga yokambo aka ile wahala ofull audio ile osoft copy yokambo aka? Dengela nge ashike kongodi yange 081 64 27 861 ano 081 64 27. 861. Akutya na Alex and Johannes ngaho. Shuwa inima aishe oyo opala. Tangi tangi unene kala wambekwa omufimanekwa.